Nyob zoo na yom, nyob zoo rau peb cov phooj ywg hauv YouTube txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv yuav los tham txog kev ua YouTube me me rau peb sawv daws tau mloog na yom. Tej tug lawv yeej paub dua kuv thiab muaj pas xaus kas thiab zoo dua kuv lawm yom, tab sis hnub no kuv yuav los tham me me rau peb cov phooj ywg nyuam qhuav pib thiab tej tug ho tsis tau paub txog na yom. Kev ua YouTube no mas ib co tib neeg kuj xav hais tias kev ua YouTube no mas tau nyiaj yooj yim heev yom. Ua YouTube tau nyiaj yooj yim heev thiab tau nyiaj zoo heev na yom, ua rau yus lub neej zoo tuaj li ub li no yom. Qhov no kuj yog ib qho uas sawv daws xav li ntawd, tab sis kuv qhia rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws hais tias nws kuj tsis yooj yim ib yam qhov sawv daws xav thiab yom. Yog txawj ua ces kuj tau npam puav siv thiab, yog tsis txawj ua ces yeej tsis tau nyiaj yom. Kuv los piav txog ntawm kev ua YouTube me me ntawm no me ntsis nej mloog yom. Kev ua YouTube no nws ua cas ho tej tug tib neeg ua, ua cas ho ua nyuaj nyuaj tsis txawj tau na yom, vim hais tias kev ua YouTube no lawv muaj cai ntau ntau yam hauv na yom. Cai zaum thib ib kiag mas lawv ua hais tias koj yuav tsum ua tib neeg caum koj tsum yog 1000 leej, ho cov neeg saib sij hawm yuav tsum yog 4000 tshuaj moos na yom. Tab sis mas tej tug tib neeg lawv twb ua mus txog tias 4000 tshuaj moos lawm, 1000 leej caum lawm ua cas ho tsis tau nyiaj thiab no yom. Lawv kuj noog, lawv cov phooj ywg coob leej kuj hu hauv Facebook tuaj nrog kuv tham peb leeg os yom, hais txog qhov no na yom. Tab sis kuv qhia nej hais tias kev ua tej no mas yog hais tias koj copy ne yom, koj copy lawv tej lawv tso hauv YouTube tej ib zaug los na, es koj coj tso rau koj tshooj na yom, ces thaum YouTube muaj lub qhov piav ntes lawv hais tias koj qhov khoom ntawd na, koj qhov yam koj tso ntawd na lawv twb tso lawv li ua ntej ib zaug lawm no ces YouTube tsis pub koj nrog lawv tuav tes nrog tuam txhab los yog nrog lawv lub npaum li xam es AdSense es tuav ua lag luam hauv YouTube na yom. Ces thaum koj tsis tau tuav tes nrog lawv ces lawv txawm saib koj li ua li cas los koj tsis tau nyiaj li os. Thiab tsis tas li los YouTube na nws muaj kom kev ntau ntau yam na yom. Kuv lam muaj ib qho kom kev na, kom kev los lawv hu tias txoj cai na yom, txoj cai los me me rau nej mloog na yom. Ib co lawv yeej paub paub thiab tab sis kuv lam tham me me rau peb mloog yom, tej thaum tej tug kuj ho nyuam qhuav ua tshiab tsis paub thiab yom. YouTube txoj cai ces muab tham ob peb nqe me me peb mloog xwb os. Yam thib ib ces yog cov tib neeg, YouTube txoj cai hais tias cov tib neeg ua hauv YouTube mas tsis pub liab qab na yom, liab qab lossis tej khoom zais txiv neej thiab poj niam na. Yog koj ua pom ces YouTube tsis pub koj hla, lawv txoj cai tsis pub koj dhau na yom. Ces yam thib ob ces yog uas muab tsiaj tsim na yom, yog tso qaib sib ncaws lauj, nyuj sib nraus tej no tso tsis laib os. Koj tso ces lawv muab koj block li os, koj block kiag koj tshooj os li os. Ces koj tso ces nws tsis yog tias nyuj sib nraus thiab qaib sib ncaws xwb, nws yog tsiaj ces koj muab tsiaj ntaus li ub li no, tej ntawd yeej tsis tau li os. Lawv txoj cai ntawd tsiaj no ces lawv yeej muaj kiag 10 yam los 20 yam hais tias tus tsiaj ua li no ua no tsiaj mas ua tsis tau na yom. Ces qhov ntawd yog yam no ces yog mus li ntawd. Ces yam thib peb ces yog hais txog ntawm qhov uas muab me nyuam tsim txom yom, ntaus me nyuam lauj, ua tej yam tsis zoo rau me nyuam lauj no lawv yeej muaj 10 tawm txoj cai los qhia ntawd hais tias pes tsawg yam yom. Ces me nyuam yaus ces koj muab tsim ub no tej lauj no ces tsis tau thiab ne yom. Ces nws yog ib qho uas lawv hu tias tha lus deem no yom, ua tsis tau. Ces txuas mus ces yog uas kev pom ntshav yom, pom ntshav hauv YouTube ua tsis laib thiab os. Koj pom ntshav ces YouTube tsis pub tso hauv yom, ntshav ces yog ib yam uas lawv txoj cai tsis pub muaj na yom. Koj pom ntshav ntsej muag puv ntshav lauj, ub no tes taw los ntshav lauj no ntau ntau ces YouTube muab koj txiav, muab koj tshooj block tiag. Zoo nkaus tej tug ces koj pom hauv tej qho ces lawv tsis block yom, tab sis tej qho ces maj block tiag os. Kuv lam los tham me me rau peb sawv daws tau mloog xwb yom, ua kev kawm yom. Tej yam kuv paub tsis txog los kuv kuj thov zam txim thiab, tej yam kuv paub me me li cas kuv qhia nej ntawd xwb, tej tug paub tshaj kuv, cov paub tshaj kuv yeej muaj coob na yom, kuv lam tham me me xwb. Kuv kuj thov tsa tes ua tsaug rau cov phooj ywg uas caum kuv tshooj Zaj Dej Movie na yom, es tau kom tim tam kuv los yog caum kuv saib kuv cov movie thiab kuv tej yam kuv ua rau hauv na yom, kuj ua tsa tes ua tsaug ntau na. Cov phooj ywg es kom es caum kuv qab na yom, es tej tug thov kom kuv ho caum nws no yom, es kuv ho tsis tau caum los kuv kuj thov zam txim thiab na yom. Vim hais tias neeg coob coob leej los thov ces tej thaum kuv kuj saib tej tug kuv kuj nias rov qab tias kuv caum koj lawm thiab na yom, ho tej tug los kuv tsis tau nias, kuv kuj thov zam txim thiab na yom. Vim tias neeg coob coob ces yus kuj saib tsis txhua thiab na yom, thiab nam ntau ntau ces neeg comment ntau ntau zag ces koj kuj tsis muaj sij hawm mus saib tas li thiab na yom. Ces ib tug cov nias rau kuv los kuv tsis tau nias kuj thov zam txim thiab. Ho cov phooj ywg tshiab yuav sib pauv zog tej ntawd los lawv kuj thov txog leej twg los kuj thov kom sawv daws sib pab thiab kom sawv daws ho muaj txoj lag luam mus thiab. Kuv qhia nej tias YouTube nws ua tsis yog ua kiag tam sim no yuav tau tam sim no nws tsis tau na, yuav tsum siv sij hawm ntev os yom. Yog hais tias leej twg muaj siab ua los kuj ua tau thiab, tab sis mas tsum siv sij hawm ntev os, thiab yuav ua kom nej nplua nuj no nws kuj ua tsis tau na yom. Kom sawv daws tsis txhob tso tso siab thiab tsis txhob nqes peev ntau ntau rau hauv yom. Thaum poob peev ces yuav ua rau yus tsis muaj dej zog siab na, yuav qaug zog yom, thiab yus tsis xav mus ua lwm yam na yom. Es kuv qhia cov phooj ywg hais tias ua dab tsi los yeej los tsis yooj yim ib yam li yus siab xav yom, hais txog leej nyiaj txiag na yom. Ces kuv kuj tham me me no rau peb cov phooj ywg sawv daws tau mloog xwb yom. Tej yam kuv paub tsis txog los kuv mus tshawb los rau peb sawv daws tau paub yom. Ho tej yam leej twg paub txog los kuj ho sib pab qhia mus na yom. Ua ntawd peb mam sib ntsib dua na los, mam sib ntsib dua na. Nyob zoo os.